Je vis dans une grande ville. Une ville qui grouille, une ville cliché de la ville. Des millions d'habitants et des transports tentaculaires. L'absolue grandeur de la ligne des immeubles, l'absolue crasse de l'air. C'est tout ça dans l'oxygène chaque jour. C'est le bordel, c'est bondé, hors de question de toucher la barre du métro. Paris, c'est chez moi et chez tout le monde. Vivre ici, c'est m'amuser à reconnaître mon Paris vécu dans les images rêvées des films. De Woody Allen à Amélie Poulain, on aime reconnaître son quartier, son café, sa ligne de métro. Filtre sépia sur la ville, carte postale et mensonge. C'est Emily in Paris qui vient se vendre. Mais la vraie ville est faite de terre noire, de fer et de rails. Et même si je ne peux pas rêver cet endroit que je connais trop, j'y dessine souvent des courbes. Si je devais définir le type parfait du Parisien, je le saurais. Si je devais dire quel genre de mec traîne à Belleville, je pourrais. Si je devais donner une seule couleur à mon quartier, je le ferais sans problème. Je vis ici, j'appartiens ici. Alors je me dis parfois que j'aimerais pouvoir dessiner les formes d'ailleurs, des savoirs de d'autres endroits, poétiques, véritables, réels. J'allais être menée vers mon unique amour. Je l'ai rencontré trop tard et vu trop tôt sans le connaître. J'ai les yeux cramés d'avoir trop regardé Instagram. C'est la drogue dure du soir, l'écran appelle l'écran, et putain, y a que Netflix qui peut m'endormir. J'ai le choix lui-même me rend apathique. Les voitures du boulevard klaxonnent, les sirènes hurlent. J'hésite entre un documentaire sur Ted Bundy ou un 13e visionnage complet de Friends. Au lieu de ça, je choisis ce qu'il y a entre le serial killer et la sitcom. But it's a new me. You were here before. I couldn't look you in the eye. Will Bettelheim. Your credit came back sparkling, Will. But I looked you up. You're not on the socials. Thought you might be some kind of freak. À ce moment-là, les amours malsains et mal écrits de Joe Goldberg m'aident à m'endormir. Mes yeux sont acidifiés par la lumière de l'écran, mais j'ai l'illusion que les couleurs de Los Angeles, le jaune, le doré et l'orange, les apaisent vers le sommeil. Je me dis qu'en plus de me détendre, j'apprends des trucs. LA est le temple sociologique et instagrammable de l'art de vivre, développement personnel des riches blancs. Découvrez votre animal totem en même temps que votre féminin sacré. Tout ça sur fond de réussite hollywoodienne. Je me dis que c'est ridicule, mais je suis attirée par la bouillie sociologique que Netflix a produit pour me piéger. Je m'endors avec ces images et les reflets d'autres questions qui allaient continuer au réveil. Parce que voilà, je descendais vers l'obsession. C'est à ce moment-là que j'ai voulu savoir quelle était la réalité de Los Angeles. Qu'est-ce que cette ville pouvait produire comme existence réelle ? Quel mec vit dans quel quartier ? Quel type s'habille de telle manière ? Comment pénétrer et posséder ces données avec la matière fictive que j'avais à m'apporter ? Par intermittence dans ma vie quotidienne, la saison 2 de You revenait. J'étais lovée dans l'atmosphère californienne. Plus je regardais, plus je voulais connaître les formes de la ville. J'étais hantée par les collines de Calabasas, voulais entrer dans l'image pour délimiter les rues, l'architecture, les sols et leur végétation. Alors tous les soirs, 9h avant que le réveil ne sonne, c'était Los Angeles, You saison 2, tête sur l'oreiller et goût du dentifrice encore dans la bouche. Mais il a bien fallu que ça se termine. J'oubliais Los Angeles et revenais à ma fourmilière de ville. Ligne 2, ligne 4, ligne 5, je suis chez moi. Porte de Montreuil. Les mecs portent toujours des mulets à Ménilmontant et des Salomon à Strasbourg-Saint-Denis. L'obsession était passée, jusqu'à l'été caniculaire parisien, où ma ville elle-même s'y est mise. I am big. It's the picture that got small. You have to think, young brother, about your future. L'artère centrale de Paris, à Châtelet-Les-Halles, était diffusée une série de films exclusivement sur Los Angeles. Documentaires, fiction, contes visuels et autres photographies allaient dresser une présentation artistique de la Cité des Anges. Le Forum des images aussi savait que par les histoires inventées, on apprend à connaître les endroits qui nous échappent. Le premier film que j'y ai vu, Los Angeles Plays Itself, de Tom Anderson, m'apprend que l'on peut, que l'on doit parfois piocher la pensée entre la création et la réalité, entre le fantasme et la vie. Et c'est ce que Los Angeles faisait.
La ville est parsemée de films, bien plus que l'inverse n'est vrai, et le narrateur, qui vit là-bas, voit dans sa ville et ses représentations une obsession humaine pour ce que l'image permet. Contrôler le temps, contrôler l'espace. Mais ce que je retiens, c'est ça. Los Angeles may be the most photographed city in the world, but it's one of the least photogenic. It's not Paris or New York. In smoggy cities like Los Angeles, everything dissolves into the distance, and even stuff that's close up seems far off. Los Angeles est par essence irreprésentable. Elle m'échappera toujours, et plus je le comprends, plus je retourne voir des films. Après, c'est le tour des fictions pures et dures, de Boogie Nights ou le Los Angeles, vallée du porno. Même le sexe n'échappe pas à LA. Les flingues et les voitures me mènent aux couleurs vives que j'imprime mentalement. Je les attrape, comme le cul de Mark Wahlberg. Moi aussi, je m'imagine une course-poursuite, décapotable et revolver. Course comme dans Under the Silver Lake. Lui aussi aime les voitures. Le sexe. Les flingues, pistolets. Sexe, cabriolet, cul, flingue, voiture, les sons me confondent. Adieu Paris. Puis The Bling Ring, où les adolescents cambriolent des stars. Les regarder me donne des envies de désobéissance et d'envol, de me tirer avec des bijoux de Paris Hilton et de Lindsay Lohan. Mulholland Drive, auquel je n'ai rien compris avant de lire la page Wikipédia. Je passe un été au cinéma, et en définitif, à Los Angeles, les personnages errent au sommet des palmiers, et dans une ville où le soleil se fout partout, la surexposition met à nu le mystère et le luxe. En regardant de plus près la programmation, je me rends compte que les grands classiques que je connais par cœur se passent à Los Angeles. C'est Uma Thurman, qui manque de mourir avec John Travolta dans Pulp Fiction. Don't fucking die on me, Mia! Julia Roberts, qui monte dans la voiture de Richard Gere sur Hollywood Boulevard. Right, you win, I lose. You change for 20. Right. Lights. Lights would be good here. Mais c'est surtout Leonardo DiCaprio, qui pleure Claire Danes, ou Roméo, qui pleure Juliette, in Downtown LA. Mon rêve prend vie dans un amour d'adolescence, amoureuse à 12 ans de Roméo et de Jack dans Titanic. Ce n'est pas un hasard, Los Angeles et moi, on devait se rencontrer. Mon cœur est resté noyé à Santa Monica. Très vite, je me dis que j'aime le Los Angeles émotif, pas le Los Angeles des gangsters. Le Los Angeles ordinaire, poussé à l'extraordinaire, où les gens normaux prennent des flingues quand la ville devient effrayante, sale, amoureuse, cachée. À partir de là, j'ai compris qu'à Los Angeles, tout se déroule à l'intérieur. C'est une ville cloîtrée, privée de vie publique, ainsi tournée vers sa propre cachette. Ce n'est peut-être même pas une ville, mais juste une immense frise d'habitations les unes à côté des autres.
Les collections de maisons me donnent la gerbe. C'est comme vomir des piscines et des cloisons vintage. J'ai la tête qui tourne, je vois tout en jaune. Comme le disait Tom Andersen, tout se dissout dans le brouillard. Mon cerveau s'endort dans le smog de la ville aux fantasmes, engourdissant ma vue, ma réflexion. Tous mes neurones sont malades d'avoir vu autant de voitures et de villas. I began to think in English, to feel like them. I kind of love the drama of it all. But am I going to stay like this forever? And I woke up in the strangest place. Hey Vogue, it's Kim. We're here in my home once again. Hello, AD. I'm RuPaul, and welcome to our crib. Hey AD, I'm Vanessa Hudgens. Welcome to my home. Come on in. Hey, it's Kendall Jenner. Welcome to my house. Come on in. I feel like everything in those houses was full and fleshy, soft and thick. The opulence of it makes me want to eat all of the mansions in Beverly Hills. Mais YouTube marche moins bien que le cinéma. Et très vite, je me rappelle que j'habite une chambre de bonne au 7e étage sans ascenseur, et la langue des Kardashians quitte définitivement mon corps. Évidemment, jamais Vogue ne va faire un tour chez Madame Tout-le-Monde à Los Angeles, parce que c'est elle qui regarde les stars sur YouTube, parce que c'est elle qui veut rêver, un peu énervée, un peu envieuse. Elle désire toujours plus, alors elle regarde toujours plus. Je désire toujours plus, alors je regarde toujours plus. La réalité moyenne n'est pas vendeuse, mais la réalité supérieure, elle, l'est. Et parce que je n'en pouvais plus des images et de l'accent nasillard des Californiens, j'ai décidé de revenir à une expression silencieuse et reposante. J'ai cherché quel livre pouvait me faire venir au plus près de la ville. Je ne voulais ni d'un thriller, ni d'un guide touristique. Je voulais une fiction qui erre entre les maisons, les routes et les succès, mais qui se déploie dans les échecs. Et c'est exactement ce que John Fante m'a donné. Demande à la poussière raconte les espérances folles d'Arturo Bandini, un écrivain qui peine à réussir, mal aimé d'une femme qui l'obsède, et repoussé par Los Angeles tout entière, dont la chaleur le projette dans un monde de violence et d'alcool. Je voyais dans ce héros tous les garçons que j'ai aimés, une lignée familière d'orgueil déchu, de culpabilité facile, de syndrome du sauveur, grande gueule, mais petits pieds. J'avais dans le cœur autant d'amour raté que de héros aimés, et une fois la lecture finie, ils étaient tous tressés dans ma chair. Je me répétais les mots de John Fante, qui écrit « Los Angeles, donne-toi un peu à moi. Los Angeles, viens à moi comme je suis venu à toi. Les pieds sur tes rues, ma jolie ville, je t'ai tant aimée. Triste fleur dans le sable, ma jolie ville. » Et je ne savais plus ce que je cherchais exactement. L'amour, le fantasme, les villas, les piscines, ou tout ce que je n'avais pas. Mais enfin, ce dont j'étais sûre, c'est que Netflix ne m'aidait plus à m'endormir. Arturo Bandini, qui me promenait le long de Bunker Hill, me berçait de bonnes nuits les soirs de juillet. Je retrouvais avec lui le Bunker Hill détruit du centre-ville, quartier dont il ne reste rien aujourd'hui, mais qui abritait pour la première moitié du XXe siècle les artistes bohèmes venus réussir dans la ville miraculeuse. Et de lecture en fin de chapitre, je me souvenais des chroniques d'Amérique écrites par Joan Didion, mentionnées elle-même dans la série You. L'autrice passe au peigne fin les grands moments de la culture américaine, les faits divers, les révolutions culturelles. Elle écrit avoir vécu 10 ans dans une grande maison blanche sur Franklin Avenue, dans les années 60, qu'elle ne verrouillait jamais, mais elle écrit surtout qu'au matin de la découverte des corps de Sharon Tate et de ses amis, personne n'était surpris. C'est ce qui me mit sur la route de Sharon Tate, morte assassinée par la secte de Charles Manson le 9 août 69. L'actrice, épouse de Roman Polanski et enceinte de 8 mois et demi au moment du meurtre, sera retenue comme une légende du Los Angeles hippie des années 60. L'horreur et le macabre se glissent alors dans les avenues tranquilles des quartiers luxueux. Sharon Tate est assassinée à Los Angeles dans sa maison de Benedict Canyon. Les histoires horribles fascinent les gens simples, nous autres, ni acteurs, ni actrices, ni hollywoodiens, ni milliardaires. Mais qu'est-ce qui fascine dans la fin affreuse de la pauvre Sharon Tate ? Sa beauté suivie de sa destruction violente ? Je me souviens avoir entendu un journaliste dire « Il y a toujours une fascination du public pour les femmes qui détruisent leur corps. » Je me suis dit que c'était encore plus simple et plus terrible que ça. Il y a une fascination pour les femmes dont le corps est détruit purement et simplement. Elles deviennent des idoles qu'il est possible de posséder, pulsion de vie, pulsion de mort,
Pulsion d'aimer Sharon Tate, pulsion de la tuer, pulsion sale et honteuse, qu'est-ce qui fascine dans les histoires terribles. Et la morte devient une légende. Moi-même, je ne sais pas, en regardant les images, si je veux la toucher, lui ressembler ou la ressusciter. Elle paraît légère, fluide, la ligne du corps gracieuse. L'image m'emmène vers ce qu'il y a de pire dans Los Angeles, une ville qui n'aimait pas ses femmes. Et je pense à la femme des femmes parmi toutes à Hollywood, la femme la plus vue et photographiée. Marilyn Monroe est née et morte à Los Angeles. De son image sursexualisée à son suicide, je ressens comme une correspondance entre Marilyn et Sharon, entre les deux fins tragiques de femmes que l'on a trop regardées, mais que je regarde pourtant toujours, comme un idéal visuel bien proportionné. J'approche du danger du fantasme, de la plaie ouverte du rêve morbide. L'été se finit, les deux femmes sont mortes en août. Je me répétais les mots de John Fante qui écrit « Los Angeles, donne-toi un peu à moi. Los Angeles, viens à moi comme je suis venue à toi. Les pieds sur tes rues, ma jolie ville, je t'ai tant aimée. Triste fleur dans le sable, ma jolie ville. » Mais oui, il a bien fallu que ma course se termine. RER A, je m'éloigne de chez moi. Heureusement, il reste les chansons et toute une montagne d'images et de mots que je rattache à Los Angeles. Je n'ai pas su finalement quel mec traînait dans quel quartier, quel type s'habillait de quelle manière. Je n'ai su que des choses imaginées, des histoires inventées, peut-être un peu vécues, mais recrachées par le filtre des films, des livres, des séries et réceptionnées par mon esprit obsédé. Quand j'aime, j'obsède, je ressasse, je veux connaître et avoir à portée de main. Je me rends compte maintenant, alors que passe le métro, que les rêves de Los Angeles, de Bunker Hill, Sharon Tate, Pulp Fiction, Boogie Nights m'ont permis de supporter les sirènes du boulevard et les klaxons de la rue. Je regarde les Parisiens dans le métro, les écouteurs connectés au téléphone fixés sur les oreilles. Et je pense que pour eux aussi, dans les épaisseurs du cerveau qui se laisse aller, il doit exister une Californie de rêve, un fantasme solide d'une pensée obsédante, qui émerge dans le rythme de leur musique poétique, aussi souvent que le train s'arrête et qu'il redémarre. Je voudrais savoir où est leur Californie à eux. Church, I passed along the way.